Akarionga, twiriongania, twitwekamba. Ucio matimira, ande uriokegere kwenda ujeche imba. Thank you. Tulirekorie. Na naarua twina rikirathi ya Mount Kenya East. Na twina mutano cia uria ndagwatire njara turi mari jathatu, Mugikuyu na Mwembu na Mumiru. Ndamugwata igita ria Kenyatta, miaka 15, twakurukwa, 24 ntigweta, twethira twanenganira kiri muthaka o Kibaki, miaka 10, na itwanengera muthaka o Njomo, miaka 10. Ai! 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 Ugeni, ai! Ai! Nandi ri, ndiguciara. Utingwatia kwinia. Utingwatia kwinia, na guria uciaraga nkwinairia. Ucio, itwauma iguciara itukwija. Ucio, itwauma iguciara itukwija. Ucio, itwauma iguciara itukwija. Ucio, itwauma iguciara itukwija. Njukiria mwana, nontu inkujukagia baku. Kirinyaga riri na mugwando akio no riri, Kirinyaga riri, ya. Kirinyaga riri na mugwando akio no riri. Ya. Kirinyaga, Kirinyaga giatungatirwe ni nduriri ithatu. Na imwe ni iruuritie, ijiri jathirwa itiruuritie. Rwano ruu bukwona mukuru uju ti Njuri Ncheke yamwikire, ka yathire kwona akibangwa ni antu bao. Antu baingi bakaewa ndeto opposite, ati ka Njuri Ncheke yathire gwikira Mumbere thiru, ka bathire, ka betitwe ni Nyangi ndiri kwona bakirathima mwana wao. Njuri nikurie. Njuri Ncheke nikurie. Na riu tontu ukwona, tio tukuri twauririe ni u? Ni uria ugagira na aria bunge, akauga ati, "Honda, honda, honda, honda." Twauria ugaga ugu nu? I ni Muturi. Anga ni wa Embu. Na riu ri, nu Mumiru nibo batumite kithumo kia njuri kuma tukunenkerwa wiathi. Na Embu nirumite. Ngome, kiama. Itu butumenyere muno na akurira, ona gakurira ri, ni karumagirua gukira. Inya gati kurira. Ona gati kurira ni karumagirua ki? Gukira. Gukira. Guti mwana nconkia na urora andu marunyonto. Guti mwana ungi wijite era njuri ni nkwenda ona, tiga ni mwana uju wa Embu, uju wa Embu, niwe wijite atwira, na antu ba kiama Nyangi ndiri batwira ukani bwone, ni mbendete mwana uju. Njuri Ncheke nikurie. Nikurie. Njuri. Ndakainenkairwe tumo. Na longo. Akeerwa, "Baba, ukaruta itumo riu au, ikuuga ututagara au na uratagara, ethirwa ikimba. Twakunenkera itumo riri ria security. Na security ni nyingi mono, lakini ii twanenkerwa ni akuru ba Njuri Ncheke muthenya barigici. Cio matimira bari nja ciao bagitima. Uo batiki bacio matimira. Njuri nikurie. Nandi. Ihuhu cio matimira, indi rio Kenya ri nduri cia ima. Ihuhu cio matimira, indi rio Kenya ri nduri cia ima. Bakeja cia ima, nandi bwana Muturi. Quality, ti quantity. Quality. Quality. Mount Kenya quality East. Please. Rungama baba. Anini tu. Ugaita, ugaita mwana ugaita. Thank you. Niu mukaba. Mwana agakaba uya utaita. Niu ikauna aragwikirwa. Kwarita, kwarita. Kang'ori, thank you. Kang'ori, thank you. Itumo riri baba. Nthaka rianenkairwa nthaka. Na nthaka ikamunta itumo amu. Uria ukwenda narigure. Twakunenkera itumo riri ria kuramuka. Riunga nario ukinye Marsabit. Riunga nario wite Northern Sudan na Sudan. Iba mwanka. Riunga nario wankania Museveni. Riunga nario wite Tanzania mwankene na aria. Kwa Magufuli. Utegere kwa Magufuli jau ja inga nyomba. Riunga utuku na muthenya. Muntu uciari, ni aciari bari na uume na batigua, tuticiaraga igua. Tuticiaraga igua, gatukoragia nthi. Na tutithangana indi tukathangwa, tworia kiuria. Ndakunengere itumo riri, ritagwa ng'uri. Ng'ama Mombasa Coast, wone meri ikija. Ubetikirie muntu kwiranga mwanga, kwani ti Kenya? Kwani Kenya? Au nio ndakunenkera kuma mwanka Karibatura. Au. Iji yitagwa Rong'o. Rong'o ni nying'iriro ni ya kwigira michare ya ndui na uthuku bunthe, na kwira antu baria batikwigua uria tukuuga, bakathambua matu kwa ndaktari baigua uria tukuuga, bariirwe na rong'o berwe mpara. Kaitweni bamba matu, bwikwe bamba matu. Njuri ikutharima mwana uyu aumagara ituri bia Kenya yonthe, kaiti na ruguki muthenya urio, na ukagita muntu ukumakia. Buri na Uhuru o Kenyatta, umukariritie au wi namba 3. Muriko jwawe jukigwa, twi antu ba Mount Kenya East na Mount Kenya West, turi na mbeu ya kwanda, na mbeu kethuragwa ti cionthe ciandagwa. Mbeu kethuragwa ikwanda, ti cionthe ciandagwa ingi kurimi. Gwatire nthaka ikwa, igwatagwa na umotho, igwagwata itumo na njuguma. Muntu agucongera akuiri ta ucio, umurie weja atia? Weja atia? Nandi, thank you very much. Akuru ba Njuri, mwana giti, tukujuria. Uri ofisi yenu, yugire kuthithia. Ndi director culture, thank you very much. Kubunengera kaubaka manantu. Na antu ba utuguta. Bakiuga uria tukuthangana, uria watuthanga agatwona. Iti tutithangana, indi weja kuthanga Njuri, akamiona na akarigiriti. Lakini leo nimekuja nimevaa kofia ya patron wa kiama ya Gikuyu, Mount Kenya West. Na sisi Vile mmeshikana sasa, tunataka hata nyinyi muje mlete hiyo mtoto yenu kwetu. Ni kweli? Mlete hiyo mtoto yenu, mlete kwetu, na sisi tumuone, tumtemee mate na tumbariki. Na kama vile watu wengi hapa wamesema, hii si siasa. Watu ya magazeti, msiende kutengeneza stori zenu. Kulikuwa siasa huko Nchuru. Hapa iko siasa kweli? Hapana. Tunabariki watoto wetu, sio ndio kazi ya wazee? Tunabariki watoto wetu. Sisi hatuna siasa. Nimeambiwa na Waziri Munya hapa, tuko na kazi ya rais ya kupitiza BBI. Tuko na kazi ya kumsaidia mpaka amalize nini yake. Lakini tunasema kama yeye anataka kutumana kwa watu yake, si lazima apate mtu yule atakuwa akituma, ama namna gani? Sisi hatukuja hapa kwa mambo ya siasa. Chama cha Njuri Ncheke, vyama vya Ngoma na Nyangi Ndiriri kutoka Embu, kiama kutoka Mount Kenya West, si vyama vya siasa, ni vyama vya utamaduni, na yale ambayo tumefanya hapa ni mambo ya utamaduni wetu. Maliza, tunachukua, tumaliza, tuchukue picha moja na patron, na mimi chairman wa national. Basi.